Аҵиаа ааӡара, амеханизациа маҷ, арахә ааӡара, аԥсыӡ ааӡара, аалыҵ аус адулара ахырхарҭақәа рыла аконкурс алахәхаразы 420 иреиҳаны апроектқәа аларҵахьеит ақыҭауаа. Иазгәаҭатәуп хыԥхьаӡарала зегь реиҳа Очамчыреи Гәдоуҭеи араионқәа рҟынтәи ақыҭанхамҩа аминистррахь апроектқәа шаашьҭу. Иахьа, нас, абри апроект даара ирацәаӡаны аус, нас, ақыҭанҿиара аҟны иамоу ӡбозаргьы, абарҭ ҳапроектқәа ирхьыԥшуа ауаа даара ирацәаҩуп. Ирацәаҩуп, уи иаҳзырбо, нас, абри апроект иалахәу ирацәаӡаны, нас, арзаҳалқәа ахьырҩыз аҟынтәи. Иахьа уажәраанӡагьы арзаҳалқәа аара иаҿуп, иахьа уажәраанӡагьы алахәра зҭаху рацәаҩуп абри ҳапроект, убри аҟынтәи, нас, аус ҳаԥхьа ишьҭоуп, ҳара иҳамоу, иаҳзоужьу абиуџьет аҟынтәи аԥара ҳхы иархәаны, сынтәа ҳара аҳәара злаҟаҳҵаз ала, 150 миллион аԥара абиуџьет апарламент иҿақәнарӷәӷәеит, нас, 50 миллион рыла еиҳауп. Апроектқәа критериала, седру, иара раионла ишахәҭоу абас иԥхьаӡаны аилыхра аҭахуп, еилаҳхроуп, нас, зхы алазырхәыз зегьы ишахәҭоу еиԥш, нас, арзаҳалк нымхартә еиԥш, изакәызаалакгьы ҳаԥхьаҟа аума, сынтәоума, ҳахәаԥшыртә еиԥш абас иҟаҳҵароуп. Ажәлар даара гәахәарыла ирыдыркылоит, актәи ашықәсаан 39 рзаҳал ҳаман, аҩбатәи ашықәсаан 80 рзаҳал ҳаман, ахԥатәи ашықәсаан 150 рзаҳал рҟынӡа, нас ауаа рхы аладырхәуеит иргәаԥханы, иара алыҵшәагьы амоуп, уахьнеиуа, уахьааиуа, иҟаҵоугьы маҷӡам, нас ишышәҳәаз еиԥш, агхақәак аҟазаргьы иаан, уигьы ариашара иаҿуп. Ҳахәҭаахьала абри апрограмма иахьа иахьымҩаԥысуа ҭабуп ҳәа ишәаҳҳәоит зегьы. Аԥсны ақыҭанхамҩа аминистррахь ҳазҭоу ашықәсазтәи апрограмма иалаҵазарц инеихьоу апроектқәа рацәоуп, аха урҭ зегьы рынагӡара 210 миллион мааҭ аҭахуп. Ареспубликатә биуџьет аҟынтәи иазоужьу 150 миллион мааҭ зызхо апроектқәа роуп иалыршахо. Раион цыԥхьаӡа агәыԥқәа аус рулоит апроектқәа гәцарак рыла иҭҵааны ралхразы. Абри аилыхра аҟны даараӡа аус бзианы ҳазнеин игәаҳҭароуп. Уажә ааигәа абри отчет ҳасабала Аԥсны Ахада иҟны ақыҭанхамҩа аминистр ианҳадаҳкылоз, убысҟан адҵа ҳаиҭеит, ас ирацәазар, аҭакԥхықәра рацәаӡаны ишҳамоу абри апроектқәа алхраан. Абри акомиссиагьы залху убри азоуп, абри апроектқәа ԥсыхәа ахьынӡамоу, ииашаны иазнеины, изыхәҭоу ироуртә еиԥш, ихәҭоу, сида, агәаран ҳасаб алоума, аԥхьа иалазҵаз иоума, ашьҭахь иалаз, нас иара хаҭала ҳара еиҳа иахәҭоуп ҳәа ззаҳаԥхьаӡо аспециалистцәеи ҳареи абарҭ ахырхарҭақәа ыҭан, даараӡа ҳацклаԥшны, ауаа ргәы канамыжьыртә еиԥш, нас уи ҳәарас иаҭахузар, ари апроект ахьыҟоу сынтәа ҳазхьымӡо рацәахоит, инхо арзаҳалқәа рацәахоит, аха убригьы дара рҟынӡа инагатәуп. Есышықәса анхаҩцәа аҳәынҭқарра иазыргьежьтәым ахарџьала ацхыраара рырҭоит. Уи инаҷыданы ахәаҷамаҷақәа рышьразы абиуџьет ԥарақәа рҟынтәи аҵиаақәа рыхәышәтәразы ахәшәқәа аархәоит. Уажәы ҳара қыҭанхамҩа аҭҵаарадырра исследовательский институт ҳәа ҳнашьҭоу, нас абарҭ ҳхы иацхраангьы игәаҳҭароуп, чмазарак ҵысит иаҳзымдыруа мандаринатәы. Иҩежьхын, мандарин аԥсра иаҿуп рҳәеит, амшьынтә иасуан, Кахорантә иасуан. Уи ззысҳәо сара аԥхьатәи азҵаара, нас иаҳҳәо, ҳара есышықәса абри апрограмма ҳхы иархәон, 10 миллионк аԥара иазааҳхәоит ачымазарақәа, ахәшәтәыга препаратқәа. Уажәыгьы аҵәахырҭа аан макьана иҳамоу ыҟоуп, џьара чмазарак ҵысыр, аха иара убри аҭыԥан иҭиит зегьы шьҭаҳҵалароуп ашықәс мцарц. Аилатәараҿы 2023 шықәсазтәи ақыҭанхамҩа аҿиаразы апрограмма аихшьаала ҟаҵан, убас иаҳхысыз ашықәсазы 210 проект нагӡан, урҭ 90 миллион мааҭ рықәхарџьын, 10 миллионк рыхә ахимикатқәа аахәан. Ара иҟоу ауп, иҟам ауп, 2023 шықәса азыҳәан аус ҳацызуз иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп. Ҳара ара акабинет аҟны ҳтәаны мацара ашәҟәқәа ҳадаҳкылаӡомызт, акомиссиа араионқәа иаҭаауан, абарҭ арзаҳалқәа алазҵаз зегьы рҟны инеиуан, иахәаԥшуан, нас абри апроектқәа алхра, ацхыраара аҭара азыҳәан даараӡа аџьабаа рбеит, нас иҭабуп ҳәа раҳҳәоит, шәаргьы ара итәоугьы шәасҳәоит. Акомиссиа аилатәараҿы ажәалагала ҟаҵан акакан чандлер ааӡаразы апроектқәа рыдрымкыларц, уи акультура Аԥсны ақәҿиара дуқәа аиуртә иҟамлеит. Иара убас мап рыцәкызарц атехникатәи, аекзотикатәи культурақәа. Урыстәылантәи арахә раагара азҵаара ӡбахаанӡа арахә ааӡара иазку апроектқәагьы рыдрымкыларц. Ауааԥсыра рҟынтәи апроектқәа рыдкылара аамҭак азы иаанкылазарц ажәалагала ҟаҵан, урҭ еиқәылар акыраамҭа ишьҭамхарц. Амра Зарандиаԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра.